1 декабря в мечети Гамурзиева прошёл шестой съезд мусульман, организованный муфтиятом Ингушетии. Ранее членами Совета алимов Ингушетии на заседании 14 ноября была озвучена необходимость определения делегатов на съезд пропорционально от представителей всех течений ислама, проживающих в населённых пунктах республики. Избираемый на съезде Совет алимов должен был включать в себя представителей всех течений ислама республики в равной норме представительства. В случае, если обозначенные выше пункты не будут соблюдены, считается проводимый съезд и принятые на нём решения нелегитимными, и здесь не учтены интересы мусульман, проживающих в Ингушетии. Съезд лелае вай хинна. Харцахьа цу съезде сога кхайка бацар, е мандат йита яцар. Цар цига беш белха Совет алимов харжа йоах цар. Аз харцахьа тхо дерригаш а цхьа 10 саг муфтият яхача метташка хиннаш дӀадахадар тхо, цига дувла аьнна. ТӀаккха цига чу яьннаяр иштта имамашка моттиг дӀалургья, цар распределить дергда аьнна аьлар тхога. ТӀаккха аз аьнна аьлар Ӏийсайга, лично Ӏийса, тха юрта диъ маьждиг да аьлар аз рузба деш. Цу диъ маьждиге виъ имам ва аьлар аз. Из ва аьнна аьлар имам, юрто харжа вац. Аз хӀанз а яхац, цу хана аьннад, массахана аьннад, харжа вац. Цхьан тоабано, мудур туркхаш тхьамада харжа венна имам хулац. Имам хулаш диъ маьждиг дий тхога, виъ имам а хайна, цар барт баь, царех мег веана хезаш вола саг, цар харжа, юрта дӀаотта веза. Юрта имам маьждиге ухаш хила везаш вац, ший рузбане ва мара. Вар-м ше ма дий, хьехам бой, мича хана бой, но имам юрто, имамаш дийшача Ӏаламнаха харжа хила веза. ТӀаккха цига чу Совет алимов хьаяь йоах. ТӀаккха Совет алимов мишта хургья цунах, сона хац хьона. ХӀанз шоана а ховргда из, дӀахоза мел ховчоа а ховргда из. Совет алимов деш хилча, дийшача Ӏаламнаха харжа беза цхьа. Цхьатарра болаш хила беза. О, тха юрта Хьажий мурдаш ба, Барла Хьажий мурдаш ба, Ӏовдий мурдаш ба, Накъшбандий нах ба, вирд ца доаккхараш ба, пхи тайпара нах ба тха юрта. Цу тха пхи тайпара 10 саг хилча, шишша саг, цу пхи тоабан шишша саг волаш, 10 саг хинна хила везар цар, оттаваь хила везар цар цига ши дӀа. Из оттавар, из гӀалат да. ТӀаккха цунах сога хаьттача, цунах Совет алимов членаш хулац, е цунах гӀулакх чакхдаргдац цар. АллахӀ воацачоа хац хургдар. Ну, из цар харцахьа даьд цар из хӀама. Иштта мегаргдац дийна, оза безам боацаш, цхьатарра хила деза. Хьажий мурд вале, Накъшбанди вале, Ӏовди вале, Бадри Хьажий вале, вирд ца доаккхаш вале, бусалба нах ба уж цхьатарра. ХӀана аьлча, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъ веш мел вола саг бусалба саг ва. МалагӀа харцахьа хӀама цо леладой, ше даьча харцахьа хӀамана къематдийнахьа жоп лургда цо Далла хьалхашка. ХӀана аьлча мизан-тараза санна оттадаьд, къай бале узам оттадаьд из, дика даьчун дика хургда, во даьчун во хургда. Вай хьаькъалашцеи, вай уйлашцеи, вай дагатувсаш хӀамашцеи оттадаьдац Дала шариӀат. ШариӀат ший закон долаш, Дала оттадаьр долаш да. Из Дала пайхамарашка хьажа оттадаьдац, овлияшка хьажа оттадаьдац, Ӏаламнахага хьажа оттадаьдац, Дала ший закон, ший да волаш оттадаьд из. Цу закона тӀера ца а довлаш, цу наькъа тӀа дӀадаха хьажа деза вай. Юкъе юкъ ца ехкаш. Юкъ елла саг Дала шийх хоадавергва, гаргало хоадавергва саг Дала шийх хоадавергва, йоах Дала. Цунах хац из даккха кхеталара бац ераш. Дала иман, товфикъ лолда вайна массанена, царна а вайна а, бусалба мел волча сага Дала барт цхьа болба вай. К сожалению, на это важное религиозное собрание не были приглашены представители различных течений и вирдов, что противоречит уставу Управления Духовного центра мусульман Ингушетии, где главной целью муфтията должна являться объединение всех мусульман республики на основе консолидации общества. Съезда беш белха хьона, сайна кӀезига кхоачам боацаш хеташ хӀама дар аз. Сона цига дий хьона, харжа йолаш йолча совет Ӏалама юкъе, цу Ӏаламнаха юкъе, хила безар аьнна хет, укх мехка бахача нахага хӀара тоабан нах. Цига дий хьона, хӀанз вай къадари, накъшбанди аьнна оал-кх, хӀанз къадари тӀарикъатах, хӀара тоабан, ший тоабан йоккхал, зӀамигал хьежжа, цу юкъе дий хьона нах хила беза аьнна хет сона цу юкъе. ЦаӀ, шоллагӀа дий хьона, накъшбанди тӀарикъатах бохкаш бола нах, вай накъшбанди тӀарикъат аьнна цхьа цӀи йоаккхе, цига дий хьона дуккха а баш-башха овлияашца вирд долаш, баш-башха овлияашта тӀехьа болаш дукха нах ба накъшбанди тӀарикъатах бола нах. Царех дий хьона иштта йоагӀаш йолаш йола хьона моттиге царна а, са юкъе, ший йоагӀача боарамагӀа, царех нах са юкъе хила безар аьнна хет сона. Цудухьа, дий хьона, Ӏа болх хьабеча хана тӀехьа са юкъе, укх мехка бахаш болаш болча наха, Даьллахьа, дий хьона, со хийра лаьрхӀав, со йистера лаьрхӀав аьнна, наха чудоссаш долаш дола болх бича нийса хетац сона. Цудухьа, дий хьона, уж ма нах баха-бахе, дера хӀаьта нагахьа санна укх тайпара ма тхоца лерхӀам беце, тхо-м цига, дий хьона, доагӀаш хой дац, цхьа, дий хьона, оаха тхоай болх къаьстта, дий хьона, тхоай бар ба аьле, нах цхьаннахьа гӀолла цхьа овлах ийце, цига гӀолла шоай цхьа моттиг лелае болалу, цо фу ду аьнна аьлча, вайна юкъе барт, дий хьона, шалха боаккх цо. Вайна дезар барт шалха баккхар, вайна дезар, дий хьона, вай ца Ӏеш хилар. Вайна нах бекъабелча, декъадала нах дац аьнна аьлча, вай кӀезига нах да. Вай, дий хьона, паччахьаца, вай, дий хьона, дийшача нахаца, вӀаший юкъара йолаш йола моттиг, дий хьона, ма хулла дехьара-сехьара йоахараш а, аьла детташ а, гӀийбаташ а юкъера дӀа а даьха, царна юкъера маслахьат, царна юкъе барт хургболаш бола никъ леха хьакъ да къаьстта дийшача наха, хӀана аьлча, дийшача наха хов барт хиларе, барт эгӀаре, къингахьаре, маьлгахьаре мел хӀама да. Цудухьа Веза хинна волаш волча АллахӀо вайна, дий хьона, юкъе латташ долаш дола е цатоамаш а, вайна юкъе латташ дола е гӀийбаташ а, е цатоам бола къамаьлаш а, Даьла гарга нийса мел доаца хӀама а, Дала ше дӀадоаккхалда из. Вай цхьан дина тӀа, хӀаьта цхьан нийсача бокъон тӀа, нийсача наькъа тӀа АллахӀо ший низ кхачарца вай уйлаш гулъяйла, Дала барт тоаболба вай, Дала барт цхьа болба вай. После съезда делегаты всех течений, вирдов Ингушетии обратились с письменными обращениями, что не было учтено их мнение, поэтому они не считают съезд мусульман действительным. ХӀанз дукха ха йоацаш, 1 декабря съезд яьй вай мехка. Цу съезда тхо раьза дац. ХӀама дац аьлча, тхогахьа оагӀора нах хиннабац юкъе. Тхогахьара оаха хиннабац. Ахьлу сунна ва жамаӀат тоаба хиннаяц. Накъшбанди нах хиннабац. Бада-Хьажий мурдаш хиннабац. Хьусен-Хьажий мурдаш хиннабац. Бамат-Гирей-Хьажий мурдаш хиннабац. Кхы дӀахо тоаба кхы а ма бий вайна цхьа. Царех саг хиннавац. ТӀаккха съезд мишта хул цох? Хила йиш йий цох съезд? Съезд яц. Цу гӀулакха тхо раьза дац. Цу съезда а раьза дац, цу моттига а раьза дац. ХӀана аьлча, со мо дукха нах а бац. ТӀаккха съезд хулаш хилча, бусалба нах барт беш хилча, массо тоабан нах хьа а баьхка, Ӏохайша, цхьа Ӏож болаш, воккхагӀа воккха а волаш, зӀамагӀа зӀамагӀа волаш. Совет алимов йий из, цу совет алимов 50 на 50. 10 саг вале, пхиъ цигахьа ва, пхиъ укхазахьа ва. 20 вале, 10 цигахьа ва, 10 укхазахьа ва. Иштта Ӏохайша, воккхагӀвар воккха а волаш, дийшавар дийша а волаш, хьаким хьаким а волаш, барт болаш наха юкъе хила еза съезд. Е фитнат доаржадаьр, е смута хьаоттаяьр. ХӀа, уж ба. ХӀа, уж ба. ТӀаккха вай фу де деза аьнна аьлча, моллагӀа муфти вале, муфти вале, зам вале, зам вале, тхо раьза хургда, тхогахьа лерхӀам болаш, тхогахьа моттиг хьалоаций. ЛерхӀам, моллагӀа лерхӀам ба, царга хӀама сатувсаш хӀама дац укхаза. Ай, лерхӀам бе нахаца, йоккха ах-мохк ма бий ер. Дукха бомба, дукха бараш укхазахьа ма бий. Суннат бола леладеш, кхы тоабанаш, жамаӀат Накъшбанди, цхьа Ӏож вай хала дохке. Вай моттигашца барт хургболаш дале, нийса хуле ях аз. Вай нийса хуле, вай барт хургба. ХӀа. Вай барт хуле, ираз хургда. Вай цхьоагӀо хуле, кхы бахар, дехьа-дехьа са бахар, лоалахоча лерхӀам бергба. Цхьа Ӏож хила дезар вай, бусалба хила дезар вай, Дала яхар де дезар вай, Пайхамара яхар де дезар вай, Къуръанцеи суннатацеи никъ бе безар вай. ХӀа. Из пайдана дац акхар тахан деш дола къамаьлаш. Съезд, цу съезда тхо раьза дац, ахьа кхузткъа а ях, шозза а ях. Цох съезд хеташ дац тхо. Тхо нагахьа санна дакъа, тхоца дакъа лаьца даларе, тхоца лерхӀам бе даларе, цар тхога хьааргдар, тхога царга хӀама хьааьнна дац. 50 на 50. Совет алимов йолча метте хуле, тхо царца хургда. МоллагӀа цига дӀаоттаяьр муфтийца хургда. Но хӀанз цу наькъа яй, хӀанз цар леладечоа тхо раьза дац, категорически против да. Общественные и религиозные деятели все как один едины во мнении, что самое главное — это следовать по пути мира и созидания, сохранить барт и эздел между жителями Ингушетии. ХӀанз аз фу аргдар аьлча, съезда лаьца, цу съезде, дий хьона, бакъдар аьлча, масса бола нах хила беза аьнна хет сона. Нагахьа саг барт бе гӀерташ вале, вай гӀалгӀай къаман мел вахаш вола саг, из хьанна тоаба вале, тоаба, устаз къоабал беш, иштта беце, уж нах, дий хьона, вайца болаш массавар, Даьла цаӀ веш, Даьла салам хилда цунна, вай Пайхамар бакъвеш мел волаш вола сагаца дов, инкарло лелае бокъо яц вай. Из вай леладеш хилча, вай мехка барт хургбац. Цудухьа хьалхаваьнна лелаш волча сага хайча бакъдар, барт бе ха дезар цунна. Барт цо ца бича, главный из ма вий тахан, дий хьона, муфти ма вий хьалхаваьнна лелаш. Цо бе безаш ба из барт, вай къаман юкъе безаш бола барт цо бе безаш ба. Цудухьа, дий хьона, вай барт хилча, со се бакъдар аьлча, цхьаккха бусалба сагаца инкарло йолаш, дог во долаш вац, хӀана аьлча Дала къайле цӀенйойла цун, Инсхаьтар-Хьажа, СургӀодар-Хьажа, Инсхаьтар-Хьажий мурид вар са наьна да, Амел Саьлмарза яхаш. Коазой, Катаяме бахача наха мурдий тхьамада волаш вар из. Цун са даь-веший воӀ Салим вола вар. Масса вола саг, дий хьона, цхьанна сагаца инкарло йолаш вац. Цудухьа сона фу хет, вай барт болаш, вай барт хилча чӀоагӀа ле хургьяр вайна, цхьа къам хургдар вай. Иштта, дий хьона, из съездаш, дий хьона, съезде масса волча наха, ГӀалгӀай мехка мел вахаш вола сага юкъера нах харжа-харжа, из нах раьза болаш, нах раьза болаш хила веза, съезд хила еза, хьалхаваьннар хила веза. ТӀаккха цхьаькха да, мехкий барт эгӀаш хилча, лично айса дергдар сайна хетар а да аз. Даьллахьа, со бакъ ма вий, вий со бакъ ва. Тахан гӀалгӀай къаман барт ца эгӀабе, со цӀагӀа эггу, аьнна аьлча саго, кхоана ха йоагӀаргьяр, деррига къам дӀанаӀарда даха. Хьо хьааравала веза, хьо эздий саг ва, аьнна аргдолаш ха йоагӀаргьяр. Сий долаш дар из иштта. А вай оамал фий хӀанз, вайнаьха оамал я цхьаболчар: аз со ма, аз ма, со ма яхаш дола дешаш дий, курал сонтал яр яхар мо хӀама да из. Из хӀамаш эшаш дац, вай цхьатарра нах да. ЦаӀ дӀаваьлча, шоллагӀвар дӀаоттаве йиш йолаш нах да вай, хӀана аьлча ба вай къаман хьаькъал долаш, дийша болаш нах ба. Цудухьа барт хургбола хӀама из да, аз сона хетачох, из дича барт хургба вай. На съезде затронули вопрос о голосовании против соглашения об установлении границ между Ингушетией и Чечнёй, из-за чего многие представители духовенства Ингушетии отказались присутствовать на съезде, так как считают, что на таких мероприятиях должны подниматься вопросы религиозного характера. Цу съезде гӀоргдац, фу дергда вай аьнна, барт бе вӀашагӀкхийтта нах дар тхо, накъшбандий нах да яхаш. Вай даха деза, дакъа лаца деза, тхоай мехко дар хьадергда вай аьнна, тхоай барт баь, цу гӀулакхагӀа, оаха из гӀулакх хьалъайдича, цига дувцаргдар фуд, повестка дня фий, фуд, малад аьнна, тхо тӀакхача деза, цу хӀаман тӀакхоачаш даланзар тхо. Юха цига вахарех цаӀ со а ва, дувцаргдар, аргдар фуд вай, фу хургда укхунах аьнна, оаха баь барт, протокол цар дӀа а денна. Иштта моттиг оаха йича, цига хургдолаш дола хӀама, гӀазкхаша оал кот в мешке аьле. Из мо ма хӀама цига хургдар фуд ца ховш моттиг яр цига, цудухьа да тхо накъшбандий нах цига даха юхаузадалар а, оаха участие ца лацар бахьан из да. ТӀаккха дехьара-сехьара бараш ца боагӀаш имп аьнна хабар хезад тхона. Иштта моттиг я-кх цига равноправие езаш, масса а доакъашхой цхьатарра, 50 на 50, кулг айдечо кулг айдой а, малагӀа хӀама утвердить дой а. Тхоай оаха уж хьабергболча балхах хьо ӀотоӀавеш хилча, хьо ирсал воаккхаш хилча, цхьаннахьа ваха дог доагӀаргбац тхо. Вот на этих основаниях тхо цига хиннадац. Барт хилча дика хӀама да, барт хила беза, ца хилча бакъ бац. Дала хьакъ лаьца, съездах лаьца ховш хӀама дацар тхона, къаьстта накъшбандий наха, кхыча тӀарикъатах боахкача наха. Е повестка дня яц, е хӀама дац. Тхоашта хӀама ца ховндаь, вӀашагӀкхийтта, совещани яь накъшбандий нах, 33 юртара дийша нах, тхоай керте латташ бола нах болаш, дӀа-хьа дийца-дийца, обсудить даь, фу дергда вай, малагӀа отношени хургья вай цига. ГӀоргда вай, гӀоргдац вай аьнна хьаазача, гӀоргда, вай барт эгӀабе йиш яц, вай цаӀ Ӏаш хила деза. Бусалба наьха, мехка бахаш болча бусалба наьха съезд из хилча, вай дакъа лаца деза. Но лаца деза вай цхьатарра, цхьатарра бусалба наха, чу мел боагӀаш бола наха голос хургйолаш, дакъа хургдолаш, 50 на 50, с правом голоса йолаш, Совет Алима чу а, иштта общий чу а, аьнна, из обращени яь, дӀа а яхьа, муфтияте из дӀаденнад. ДӀа а денна, цхьа цунах, дий хьона, жоп лургда ботташ даьгӀа дар тхо. Жоп ца а луш, из дича, тӀаккха цига гӀоргдоацаш, соцам баь, ца а долхаш Ӏийнад тхо. Цудухьа тхоай хургдаь барт хилийта гӀерташ хьадаьхкад тхо. ХӀанз а барт хилийта гӀерташ да, бакъахьа бар барт хилча. цаӀ Ӏаш хинна, бусалба нах цаӀ Ӏаш хила беза массанахьа. Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш бола нах цаӀ Ӏаш хила беза. Со вирда вий, фуннахь тешаш вирда вий, дӀа-хьа ца узаш. Вирдаш-м дукха да вай мехка. ХӀара овлияй, накъшбанди тӀарикъат яхаш хӀама дац. Китаб, суннат, иджмаӀ, къияс, ШафиӀий мазхӀаб, Даьлеи пайхамареи яхача хӀаман тӀа нийслуш, Дала мог ца деш дола хӀама юкъера дӀа а доаккхаш, иштта хьабоагӀаш ба. Пайхамар хана денз ӀодоагӀаш ший зе а йолаш. 48 овлия а волаш цигара Ӏокхаччалца. Юрташка ялх овлия а, ворхӀ овлия а, устазашта вирд доаккхаш, накъшбанди тӀарикъата нах ба. Цхьайолча метте иттаннена, шийттаннена доаккхаш ба. ТӀаккха юрташкара цхьацца-шишша саг накъшбанди аьнна хьабелгалваь, хьаэздача, нах раьза хиннабац цига баха. Барт хьа а баь, гӀо дац вай, иштта соцам баь, сайцад тхо. Цу съезде хиннадар хац тхона, цар фу дийцад хац, е тхона цхьаккха тайпара цу оагӀорахьа ответ хиннадац. Помимо прочего, по словам религиозных деятелей, на этом съезде не было ни единого призыва о том, что нужно прекратить разлады между общественностью, прийти к единому общему мнению. Новости 24.